Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan nga Mayra, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni Mayra. Dear Miss F, kapya, ragsak ken salon at ti innak ikablaaw, kada kayo amin amang bukbukal iti drama iti daytoy a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Mayra. Indakal ko ti kinarigat ti biag. Simple laang met ti arapaap ko. Ti makatorpos iti panagadal ko. Iti kasta, matulungan ken maipaay ko ti narangay a panagbiag kadagiti dadakkal ko. Ngem kanayon kumet adamagen iti bagik no kasano. Kasanok am aramid daytoy iti likudan ti rigat a pagdaldalanan ti pamilyami. Malaksid iti dayta, kumontrapay ti amak iti panagadal ko. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, agyaman ka. Kamo dyanan na. Naila ko tamot langin nagiti uging nga imot ta ija palengke. Mabisina ko na yan, tatang. Ala, mapantay ti dadya bakery anak ko. Agpili kan. Anya tinapay ti kayat mo kanan. Daytoy, tatang. Kan dayjay. Kapsat. Dua man diti pandiko ko, ken mamon. Ken dua soft drinks. Sige kapsat, mabit laang. Tatang, nagpintas akitaan dagiti uniform da niya. Ha? Kuma, agsuot akmat iti kasta. Kayat ko ti agiskwela, tatang. Kwa, umay kanta gamit tan anak. Laglagi pa. Talo nga oras ti pagnanta. Sakbay ang makawit ta. Sigurado nga aguro-ura yan ti inam. Umay kan? Un, tatang. Mayra anak, adtuyen ti balon mo. Kamote kan mais. Binalkot ko iti bulong ti saba. Iti kasta saan abumaaw adakaws. Mabalin mo matakanen ti daduma. Kabayatan ti pannagnam amapan iti pagadalan. Agyaman nanang. Sigurado ajak marik na ti banog ko. Gaputan na imas ti impabalon nyo kanya. Katuan anak ko. Kanayon ko mati panagananad mo anak ko. Alas 3 pa ilaang iti parbangon. Ang mga nuadda na rungsot nga ayop ang masalaw mo di tadalan. Di kay madanagan nanang. Imot kumot akanayon ti kawayan nga inaramid ni tatang. Natadom ti tudok na dayjay.
Iso ti aramatak, no adda narungsot nga ayop amang darup kanya. Nagsapa kayo na nareeng. Wen tatang, alas 6 nga minti sarak ko, 3 nga oras pa iti pagnaak, sakbay ang makasangputak iti pagadanan. Dua bantay kan talo awaig ti balasiwa manak. Tapno lang makaadal ka. Hanggang apay nga min paila kasapulan nga agadal kaya. Apay no tulungan na kamlaangan nga garden kan aguging. Ka tumultulong mo't kada talakay, bayam ka din ti anak mo, iti kasta makaturpos mo't iti panagadal na. Inton makaturposak iti panagadal ko, kat makabiro kak to iti napintas at trabaho, agbalin to mo't tin ananam ay tibiyag tayo, tatang, nanang. Agsaysayang kala iti panawon Mayra. Ket no awan pa'y nakaadal dito'y lugar tayo. No lakit amom ti agtrabaho ken nadiskarte ka iti biyag. Ikaw agbiag ka. Sana nakasapulan da ita eskwela dita. Klas, anya dagiti dua a nobela nga insurat ni Jose Rizal. Oh, Gino. No limit hangiri kan el filibusterismo, sir. Correct. Oh, Mayra. Naladaw ka manan iti klase. Ay, hello sir, sorry. Saanin ang maulit? Ikarig, sapsapaag ton ti agrubat iti balay. Iti kasta, saan akon amaladaw iti klasem, sir? Sige. Ay, madlaw na mamannog ka. Kaya mala, ikan ititugaw mo. Tapno makainan na ka. Agyaman ako na, sir. Oh, Mayra, resesyon. Ingkag merienda na? Kwa ngamin, sir. Kinan ko ngaminin tibalon ko itay. Ay, naamuha ka dua abantay kan talupay awaig ti balbal na siwam. Tapno makadanon kala dito'y pagadalan. Pud na dayta, sir. Amo, maragragsa ka nak ngamin. Tauray ka sa nukadayo, ti pagpagna mo no daldalya sa tam iti inaldaw. Ikarkarigatam latta ti og eskwela. Oh. Katoy, tinapay ken Diyos. Kanamon, iti kasta adda karga ti tiyan mo. Tanarigat ti aglase nga awan karga ti tiyan mo. Agyaman nak, sir. Itutuloy mo lang ti agagat nga agadal. Iti kasta maragpat mo to dagiti arapaap mo, Mayra. Narabyan akon anagawid. Nagpigsan tuma ngamin ti tudo itay. Pero mi apitak, kundi makal ti danom iti waig. Iso ang kasapulak tagrikos iti adayo pa'y adalan. Sana bali, kasi dagakon. Ni, apay ngay anasipngot di takalapaw. Awan matsilaw. Awan nga tadananang kantatang. Ay na, masaya ta simbang petkan, balasang ka. Hey, Tataramon, Ay, ta. amuyo ka din sa dino ti ayan dananang kantatang. Day ta nga ro ti bagaking ka. Ay na, nasangputan ti amam ti inaman nakadasay ti paraangan ti balayaw. Isu nga intaray day di ilay. Kadwa na dainggo keng kaloy. Anya, Diyos ko, ninanang. Kamusta nga tan ni nanang? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ni nanang. Ispalam ko mga pwede paggatin. Natatangki sumungat. Kat inasiwan day ti ulas ni nanang anak katali iti kawayan. Ada kami, Mayra, anak ko. Tatang, kumusta ni nanang? Anak. Ay, marigatan nga sa utinam. Kandi na maigaraw ti makanigit asaka ken ima na tana-stroke. Basta ka di, tatang. Ay, kakadwa, tulungan da ka mga ibaba iti asawak. Sa tay ipatugaw iti kawayan at tugawan. Di ka masalagan at anak ko. Agimbagak mo lang. Nanang.
Aday ta, naibos yung tilugaw nga inlutok para kada kayo nanang. Nabsog kayo kadimat laang. Anak ko, anak ko, ay. Pasensya ka na, anak ko. No, marigatan ka. Iti pa nag-ewan mo kanya. Awan anyaman na, nanang. Mayra, anak. Tatang, Ay, agsardang ka pa lang nga agadal, anya, ngam, Awan mangaywan ka ni nanang mo. Amomot nga dak iti garden no kastoy nga aldaw. Marabihan nga agawid. Kat parbangon tumanan arong marak. Isung agsardang ka. Tapno at dakadwa ni nanang mo dito'y balaywan. sige tatang. Ngam palubusan dak kumaamapan iti pagadalan inton bigat. Tapno makapagpakadaak iti may stroke. Agsardengak pa'y laang nga agadal sa agsakit nga min ni nanang ko. Kat awan mangaywan ken ko na. Kasta ka di, Mayra. Awan sir. Masayangan ako unay kan ka. Sikat ti kalalaingan iti klase. Ang mawatak no apay nga agsardeng ka. Agyaman ak unay sir. Agyaman ak gaputan nagbalin kayo anasaya at kanya. Mabilang ta ituloy mo tumanan ti agadal. Asit gan naklahin, ha? Awatan kan tumanan iti klasik. Aday tananang, agsubsublin iti sigod tingiwat yo. Maikuti yung matan ti saka ken imayo. Kabailan yun ti mangan adakda kayo nanang. Huwan anak ko, kat gapot ay ta iti panangay aywan mo kanyak. Agyam anak iti sakripisyo, mayra anak ko. Nanang, di yun panunutin day ta. Tinapatag kat agimbag kayo. Agyaman tayo iti Diyos anamarswa. Ngamin, iso amin ti akin gapuanan iti panagimbagyo. Mayra anak, yawatan nakman iti danom. Mawawak iti kastaunay. Ni, adda kayo gaya man tatang. Ay, kastaunay ti banugyo Mabigla ang. Addi ti danom tatang. Ay na nagbara ti panawan. Ato iti ginatang kong agas ni nanang mo. Gimatangak mo't iti sidaan tayo. Ingkay luton anak, tanay mabisina kon. Un tatang. Nangalaam ngay iti ingatang mo kadagita. Lakay. Inutang ko iti amamok abakit. Imbagak abayadak inton makalako tayo iti uging wano natang. Ngam erning. Dakulan ti utang tayo kadagiti karuba. Kan amam mo tayo. Kasano tayo pa'y itan ang makabayan. Di kagdanag. Siyak ti makaam mo bakit. Tinapatag kat agimbag ka. Ti anak ta. Amang ano at maitulong na kan ka. Ay, saanan. Kabaala ko nakmait. Taniawan kaduam diti balay. Asino nga ti mga sikasukan ka no agtrabaho mo't ni Mayra. Ay nalakay, kabaala ko undag maimaysa. Maikuti kung dagiti makan sakak. Nagsublimatan ti sigot apan agsaok. Nasaysaya at matlaang no adda ehersisyo. Iti kasta, nadardaras ti panagimbag ko. Panagrinak kat karkaro ak nga agsakit. No awan ar-aramida. Mayra, tulungan nakpay lang iti panaguging ka.
Tapangururayan tayo iti panagdakkel dagiti imulak iti garden. Mapantan to abunwan, inton maisaang tan dagiti kayo. Sige, tatang. Tulungan kayo pailaang iti panaguging nyo. Ngam palubusan dak ko maamapan agbirok iti mabalin ko apag trabahuan ijay ili. Iti kasta, makatulong ak kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Kan para matlaangan iti agas ni nanang. Anya ko matrabaho ti sir ka, anak ko. Adu tatang. Kas kuma iti panagkatulong. Wano mabalin mat a sales lady kadagiti pagtagilakwan. Wano saan, waitress kadagiti panganan. Pasensya ka, anak. Agmay-maysa kang agpaiso nga anak mi. Ngem, di nimot maipaay, tinarang ay apanagbiagkan ka. Nagsardeng ka pa yan, iti panagadal mo. Ala ni tatang, amo nagayam ti agdrama. Ay na tatang, di yun panunutan day ka. Tinapatag, saan tayo mat nga agbisbisin. Ikarigatak ti makaadal. Iti kasta, makaturpusak, kat makabiro kak iti napintas at trabaho. Mayra iha, husto pa'y latay ta. Agmerienda ka pa'y. Ala ni madam, imbes asyak ti mangisagana iti meriendaan nyo, syak matantiin saganaan nyo. Maayatanak ngamin kan ka iha. Nakagagagat ka. Nalinis kan na ornos ti balay. Agraman ti parangan. Aywan kayam. At iti sweldo mita apulan. Ni, ala madam, sobramat da ito eh. Wan, kukamamin day ta iha. Malaksid anagagat ka. Mapagtalkan ka pa'y. Kan may sa, tapno makatulong akmat iti pamilyam. Ay na, agyaman ak unay kada kayo madam. Dakkel at tulong da ito'y kada kami. O ada ito'y ti pagadalan nga inpatakder dagiti dadakkel ko. Pamilya kami ngamin dagiti mamaestra. Iso ang nagpatakder da iti pagadalan. Naglawa mo't tanda ito apagadalan, madam. Wan, kinder aging ga iti high school ngamin da ito'y. Sakat adda dito'y sentro. Iso nga adu dagiti estudyante. Oh, nagunagmatan da itaasan na ay mo iha. Apay, kayat mo ka di manan ti ag-eskwela. Wan, madam. Kayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Iti kasta, makabiro kak iti natalgad at trabaho. Kat makatulong ak kadagiti dadakkel ko. Amo, Mayra, iha. Iti 7 a bulan a panagserbim kanya. Imbilang kan kaspudpud no nga anak. Madam, Si sasagana ak at tumulong para iti panagadal mo. ha? Pudno ka di dayta, madam? Wan ko nakmat. Pagadaleng ka aging ga makalpas ka iti kolehyo. Basta ikarim nga agadal ka na sayaan. Kandi mo sayangan ti oportunidad nga intad ko kan ka. Wan, madam. Ikarik, agadalak anaimbag, aging ga makaturpusak. Ket jak to sayangan ti panagtalik yu kanyak. Agyaman ak unay, madam. Ay, kasla da paspaso nga da, mabakait. Ay, jay man anak mo lakay. Apay, di na nga tamalagip ti agawid. Nanang! Tatang! Ada akon! Sino ti... Nay! Ni Mat Mayra! Ay! Ni Mayra nga agpaiso ti sumungad bakait. Kumusta ka, anak ko? Okay lang, nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo kini tatang? Ay, awan rumbeng apagdanagam kada kami kaninanang mo, anak. Nasaya at kam ditoy. Naimbag man ta nakaawit ka.
Ay na, kailiw na ka na nakaw. Kailiw kayo mo tananang, Ay, tatang. Agyaman na ka nakaw. Ayun, nanang, tatang, ato kitain nyo ti card ko, kanday to medal ko. Ah. Siyak ti tapuan iti klase mi. Ay, puno ka di anak ka. Ay, kaya nasaya at Ay, nasirib ka talaga. May pagpanakkel ka nga anak. Husto ka lakay. Day to mo ti urnong ko asweldok, nanang, tatang. Ha? Ha? Ay na. Nagadumatan day to'y anak ko. Uy, nanang, ngamin, sa anak mat nga agas-gastos iti ayan damadam ko. Malaksid apagad-adalan nak, ik-ikan nakpay iti allowance ko. It-itid na ti husto asahod ko, kan libre amin iti balayda. Para kada kayo day nanang, tatang. Ay na, agyaman kami una anak ko. Dakil at tulong daytoy kada tayo. Manipod ita, itid kaun ti si bubukil a suportak para iti panagadal mo. Pasensya ka na no kinuntrak iti panagadal mo. Basta kasapulam ti tulong. Adda kam dito'y kaninanang mo. Umasinig ka lata, anak ko. Un, tatang, agyaman nakmat kada kayo kininanang. Ikarik, saan kayon to abaybayan? Agkakadwa tayo amang tungpal kadagiti arapaap ko. Miss F, nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway. Ngamin, kamaudyanan na inted matlaangan dagiti dadakkal ko ti sibubukal a suportada para iti panagadal ko. Kang runaan ti amin ket ti suporta ti amak nga ididamo ket kumontra iti panagadal ko. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti panagmarchami kanitatang agingga iti panangawat ko iti diploma kas maysa a summa cum laude. Ita, si papan nakkelak amang ibaga amay sa akon nga nurse ket agpapaayak iti maysa kadagiti private hospital ditoy Benguet. Makunak a naragsakak iti trabahok ita. Iti likodan dagiti rigat ken pannubok a nagdalanak kaasi ti apo naragpat kumet ti arapaap ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangi drama ditoy surat ko. Toy pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Dayawon ka unay pagayam ko. Ngamin, uray adu dagiti nagbalin atubang iti panagadal mo, ket nagpursigi kalatta agingga anaragpat mo ti arapaap mo. Tinungpal mo ti karim, ket ita sagsagrapo mo ti bunga ti kinagagat mo. Patsak ngagbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg toy pakasaritaan ti biag mo. Alakastan pagayam Mayra, ket pagyamanak unay, tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak amarigrigat, panagtalon ti adda apagbiagan mi, adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin, mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da.
Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga bagak dayta kada kayo. Pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mikin ni tatangyaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory not manang. Nakababay nanang. Anda ngay kumati nakababay iti dayta June eh. Kuha tatang. Kababayin ti ag promissory note kunam. Apay, dakes ayat ti aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makauawat ako nak. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo ang anak ko? Apay ngamin ayaman, nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiyagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga, balinak tumit naman, nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta, diyak tumaitulad kada kayo. Johnny! Agsubli ka dito eh! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo lang ang anapudot ti ulo na. Amo na ka din no kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapitaket nga ron ti pagtrab-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang ngata iti nasaya at abadaw ken uniformay. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila kang agtrabaho. Wala na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo una yan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijaywan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Uwe, nanang. Sige, mapanakon. Ay, permi abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga road. Nang atong aminan jay inay. Maadto'y uminom ka pa'y lakay. Agyaman nak bakit? Imbagak mat ngamin kan ka. Ano kasto'y nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kasto'y nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kat may sa masapul a dubli kayo tayo tabakit.
Ngamin graduating ngayon, ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adin Ay, wun gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rudlakay? Kumusta nga tamot tan anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya. Tuni ba raw? Nakaragrag sa laidi kalman. Ngamin, graduate ka nun ti inaudi nga anak yu. Kamaudyanan na. Addan to kanon anak yu apulays. Ang imong kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adakos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawin me kat mailungon gaya man. Naatake ti asawa. Nanadilya. Nanang. Junay! anya tinapasama ka ni tatang. Ay, panawon kayo pa dito ay nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan ti amayo. Imbati na tayon ti amayo. Anya? Si kakade ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo iti Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito'y ni Juni. Saan una ay ngagparparik na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakabsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kayat ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kasta, saan kayon nga agdanagkan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka. Wana nang. Adda ngamin nakaapa na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mo tinagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia, ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Da ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Jakman amo, no apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti master kan na. Mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas ita ti kasasaad na. Ay nabalasang ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ka, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginan. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaid. Jakayat. Jakayat yagnan dito eh. Imbag akmat idin ka na kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam apulos asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de.
Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumusta kan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanindak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan, anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rig at ti biyag iti Manila. Kaya't ko na yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinagumkan ka ti amam? Idida mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na matlaan, at talagaan arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laeng nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day tauman nugot ka. Dakayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-CR lati anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang sir. Dito yaklatan ruar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit titisakak. Di naman ko itay, dagiti ubing, no niya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia, ti muna aneng itayag iti ima na. Ha? Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Ha? Imbaga na ti kasta sir. Wen, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan, a proud kat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyaman nga rod sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay. Proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da. Amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay ngagsangit ka nga eh. Kuma. Kas jayak mat ibi. Kuma. Ket proud ak mat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik. Aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan nga agbisin ti pamilya na. Ang nagsakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Diyak ang puno apa, diyak nakita na kita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mong ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw ken nadalos at trabaho.
Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paykit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet ti nagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na ammat ita tinarik na daydi amam. Nababaman wenno na nga to ti saad tayo iti biag ken iti trabaho, iti imatang ti Dios ket agpapada tayo. Amin tayo kat adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wenno agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo nga Rose, Manipod Probinsya ti Pangasinan nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rose. Dear Miss F. Pagyamanak unay numapili yumat nga ibasa kan idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Rose, at daak ita dito'y Taiwan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Mark. Agpada kami meten nga adda iti husto atawan tapno agpamilya. Mariknak tinalaos a panagayat na kanyak kasmatlaang iti panagayat ko kenkwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw kaslada nadlaw ko kenkwana. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Honey, maturog kan. Rabiin. Umuna ka na maturog, honey. Ada pa yung amin ka-text ko. Anya ka matan, Mark. Isungarod anag out of town ta. Iti kasta makainan nata. Imay ta dito'y tapno ag-relax kan ag-enjoy. Saan kat nagtrabaho? Pasensya ka na. Masapul a reply ak pa dagiti text ko. Kliyente nga min dagito eh. Duan arabi ita dito'y resort. Ngamsan mo't asyak ti ayan ti atensyon mo. Sorry, honey, ha. Sana bali. Ang biyitin dito eh. Palpasak lang nga kasarita dagiti kliyente. Ay, jak amukan ka, Mark. Sige, tao muna ako na maturog. Makaamu kay tibiyag mo. Honey, di na ka di maawatan. Kastoy lang ka na yun, Mark. Di kayat ko, ikan na kumamot iti atensyon mo. Ah, Mark, 5 atawantan nga agayan ayat. Ar-aramidag mat ti amin para iti relasyon ta. Iso nga ag-effort ka kumamat. Saan asyak akanayon? Agkasar kayo ngaminan, friend. Apay ngamin adi kayo pala agkasar. Kat pareho kayo mat nga adan na talgad at trabaho na. Ay, no siyak laang ti masurot. Nabayag ko man ang nag-propose. Iso na laang, ta saan mat nga obligasyon ti babae dayta. No maminsan, kasla siyak paykit din akanayon ti agfo first move kada kami adwa. Amangan kit di mat no adakarkar na nga aramidin ti nobyom, Rose. Panagkunakit awan mat siguro, Christy. Marik na mat no bilang lukluk kun na kati partner mo. Adamat pa nagtaliko kini Mark.
Amok adinak tulukwan. Ang mga nuga pula ang iti kinabayagan ti relasyon mi. Iso akurangan ti panag-effort na. Rose, Saanan akas ididamo ti kinapudot kan kinaragsak ti relasyon mi. amom friend, kasapulan yun at talaga ti next level iti relasyon nyo. Ang kasano, friend? Lloyd. Oh, kasano mamaipaga ani Angel itang tiparakan ka? Ti malagip ko, dinamag ko lang idi ti bagik. No kabalak nga tatilumakay, asaan ay ni Angel ti kadwa? Kahit tisumbat ko. Saan? Isong ngayon kalay sa ako na dagos. Saan ka kadiya nagbabawi? Uy, loko! Apay ko mga nagbabawi ha? Masikugan, ni bakat ko. Anya? Masikog man hindi, Angel? Uwan pare, may katlon ang anak mi ti sikog na ita. Tinawon sa amot ti panagsikog na. Kat no innam ti kayat nangagbalin nga anak mi. Innam ko nang pare. Uwan pare. Nagadumat din. Amon pare, naragragsak namin ti dakala pamilya. Kunada nga rod. The more, the merrier. Apa yan damag mo dito pare? Kwa? Planom samatan nga kasar ni Rose. Jaga mo pare. Kasadyak pa'y sigurado ti marikrik na kita. Uy. Di ka mangrabak iti customer. 5 atawan ti relasyon nyo ka ni Rose. Di mo gamte nasaktan ni Rose. Laglagi pa'y coach iti martial arts ti amana. Uy, bugbugan na ka no, kamkamali ka. Oh, Mark, ramanam da ito'y iho. Agaman na kanti. Amo nga min ni mama a paboritong ti adobo. Iso ang nagluto adagos, idinaamuan nang umay ka dito. Ngayon masang. Agpaiso. Di ba't imbagak ngamin kan ka, akanayon ka nga umay dito'y balay. Mahun gaya, Mark. Damag ko, promote ka kano. Ala ni papa, idi pa'y lanapan ang bulan dayjay. Naudi kan iti damag. Kasano kat italang mo't anaranaak ni Mark. Wen angkel, napromotak. Nasayat nga rin no kasta. Kat kaano nga ikalaysan ti anak ko. Papa, Oh, si Kanto Matbart. Kita man, naipdukan ni Mark. Ito'y tidanom iho. Ala, uminom ka. Agyaman anti. Ay, kat papanan na nga no saan adita. Saan ka di? Apay, papayagan nyo ka di pa lang ti amin, ha? Ako angkel. Anya. Kabalam nga ikalay sa ti anak ko, Mark. Anya nga Uwan, angkel. Ikalaysak ni Rose. Mark, Dahil dati kaya't ko amang gan manipod ka, Mark. At tinasaya ata. Formal ko na dawatan ti pamalubos yun. Iti pa nang ikalaysak. Angkal. pudno ka din dayta, Mark. Makikalaysa ka di kanya, Rose. Uwan siyempre. Nagmayat na natanggan. Kahit nalpas nga ro na ti tungtungan. Isarunom tulatan ti engagement ring yo, Mark. Uwan, angkal. Talaga, Rose? One friend, kita mo, idi namin san nalaang aginatang daytoy sing-sing. Wow! Nagpintasan day ta nga engagement ring. One friend, nagranada ngamin kini Papa ijay balay idi namin san ngal daw. Iso adinamag ni Papa, no kaano ti pa nagkalay sami. O dayjay, nagpropose mo tin adagos ni Mark. Dayto yung tinabayag nga inururay mo, friend. Ni papantumat ngamin. Saan tuloy aromantik ti pa nag-propose ni Mark kanya. Ay na, friend. Saanan nga importante no romantic when no saan. Di pa nag-propose ni Mark.
Tinapatag ita kat agkalay sa kayon. Unmat kat di friend. Ay na, nakaragrag sa kakunay, Christy. Kamaudyanan na, agkalay sa kamin kin ni Mark. Maadaan kamin itibukod a pamilya. Kat si kangay mat friend, agbirok kamat ngaminan ay iti boyfriend mo. Ko, friend. Agbiro kak to, inton malpasti kasar mo. Ngamin, sigurado ang makumikom tayo pa ita para iti preparation ti kasaryo kini Mark. Anya. Uy, Mark! Itay mo pa'y lagi kita handa dyan lalaki mga numadlaw na ka. Kit umay na danugin ta subsub mo. Kwa? Saan mat nga isos tikit kita ka, Lloyd? Kat no kaslada sa balya kay papananti pa ng mat-mat-mat mo kun kwa na. Anya kumangay day ta? May pagnanasa ka ako na day ti Tagalog. Anya? Puto mo ta? Sigamat, Lloyd. Tila madmadlaw mo. Sige, panawan ka pailaan. Ay! Mark! Psst! Uy! Uray na! Anya ka din dahil mapaspasama kanyak. Apay akas to'y matinti marikriknak. Mark, honey. Rose, apay akas tati suot mo. Ingagarak na insuot da ito Tapno makitam ti kabarbaro at upis night gown ko. Bagay ko kadi matlaan, honey. Wen, bagay mo. Ala, sukatamon day taagahan. Agpalaskan. Ay na, kay susuot ko lang. Ipasukat mo manan. Dahito nga rin ti usarik amaturog, honey. Mabit lang. Mark, no di mo kayat, ibagam, saan akas tanga agidoron ka? Sorry. Pasensya ka kuman. Ang mga nubanog ko lang dahito iti trabaho. Trabaho. Puro ka trabaho. Nukas tamat lang. Nasaysaya at laangan no agawid ako. Rose, mabit lang. Anya ka din dahito Apay akas to'y tiriknak. Kaya't mo asawan? Saan kayo pa nagsarita kin ni Mark, Rose? One friend, makalawas ang tinapalabas. Itian niya aga po, friend. Awan kayam text kan chat na kanya. Dijak mat inte text kan in chat. Ay sus, itaman pa'y nagapa kayo iti kasta kabayag. Itapay, adandani kayon agkalaysa. Ay, jakman amo, Christy. Kaslada sa bali amadmadlaw ko kini Mark. Ngam jakmat amo no anya dayta. Tinasaya at friend, si Kanti umuna ang makisarita kin ko ana. Ibabampay laang dayta pride mo. Masapol nga agsarita kayo itinalapat. Kaya't ko lang unay, friend. Ngam kaslada amak ko. Kasla mabuti nga ang makisarita kin ni Mark. Siyak ko man ka, timapan ijibalayo. Imbaglaangan tayo mawag ka. Sorry, Rose. Sorry talaga. Apeng agsorsorry ka, Mark. Pasensya ka na. Diyak ay ngagarati amin. Diyak mo kasto ti mapasamak. Anya ka din na kita nga ibagbagam. Anya ti kayat mo asawan. I-cancel tanti kasarta. Anya, ngam, apay. Agsinatan. Anya, ngam apay. Apay agsinata, Mark. Saan? Diyan kayan. Sana ka may karikan ka, Rose. Ngam apay. At ka din sa bali nga ayatam. Wando nagbabae ka. Ibagam, Mark. Awan ti sa bali, Rose. Siya kayan ti parikot. Anya ti parikot. Wah, Anya, kwa! Ibagam nga minantap na maawat. Panagriknak. Kat sana babae ti kayat ko. Saan na babae ti kayat mo ko ng Mark?
asawan. Bakla ka. Uwan. Saan? Saan ang mabalhin? Saan? Lalaki ka. Sorry. Angam na bayagan ti kastoy riknak. Nadlaw ko nga min. Akas na nagbaliw dagiti interes ko. Isong inobserbarak ti bagi. Jakmat kayat nga kalay sakay ti likodan ti kastoy kinatao. Jak kayat masaktan ka. Iniat ka, Rose. Ambom dayta. Huston! Huston! Nasaysayat pa'y gumangin pagamlangan nga dan sa bali ngay ayatam. Ngamit ikas na yan mo. Kasladyak maklon. Pakawalan na, Rose. I'm sorry. Apay ngamin aya iha. Anya tinapasamak ka na kayo kin ni Mark. Ibagam. Mama, Papa, baybayan niyo pa ilang ni Mark. Anya, baybayan. Sakit tulok, nga ramitin natin kastoy kan kaya. Mag-propose kan. Sa ita, ibati nakalatan nga slawan na pasamak. Sana mabulit. Nagpakaday tinasaya at Papa. Kinasarita nakmatkit di tinasaya. Uray pay. Anya ngamin aya tinapasamak iha. Para kanya klangan day jay Mama. Papa, Oh, di maibagak lang. Kat saan nakalino ko ni Mark. Kat saan nak ngayon sukat. Kat, anya nga ron ti makagapos. Papa, Mama. Hala, gusto daytan. Isangit mulatan. Nuan nyaman dayta. Tapno may ruwar ti saksakitan tinaka. Ang magsaga na day jaya Mark. Ang mga nutuk-tuk ulat ti tultulang na tumakitak. Pumanawak pa lang dito yung lugar tayo. Sa di na ti Papa na, Mark. Umadayawak pa lang, Rose. Tapno makapanuno ta kay Diyos to. Urnusak pa iti biyag ko. Sapay la ko matamawatan nak. Mark. Pakawanan na ko ma. No kasto'y tinagbanagan ti relasyon ta, Rose. Di na ko magurguraan. Pakawanan na. Jak amo ti sawak idiin baga ni Mark asaanen a babae ti ayan ti interes na. Jak amo ti mariknak, kaslain babak ti bagik iti kasjay nga inbaga na. Ngam sana nagbayag kat naawat kumatlaeng ti amin. Naaprisar ko ti kinapudno na. Amok anarigat met iti biyang na ti kasjay a panangaklon na iti kinapudno kanyak. Ngam kinabaalan na nga inpudno ti amin. Sinmarunuak matlaeng kani Mark apimanaw iti lugar mi. Inmayak dito'y Taiwan tapno mailiwliwag ko tinapasamak. Makitak anaragsak matan ni Mark pabaan kadag iti post na iti social media. Nasakit man ngam kasapulan nga awatek ti gasat mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Rose. Ken ka pagayam, Rose. Sayang, wen nagsayang at talaga takasta tinagtungpalan ti relasyon nyo kani Mark. Ngam dayawak ti panangibagana iti kinapudnuken ka, uray amuna nga masaktan ka. Rumbang nalaeng ang nagbalin a napudno iti marikriknana, taamangan kit dino dakdakkel pay tinagbalin a parikot, no intuloy yo tinagkalaysa. Dayawak mo ti panangaklon mo iti amin, iti likodan ti pan nakapasakit mo.
nalabit asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ket patsyak nga danto pay masarakam, amas mangayat ken mangipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam Rose, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nangibiglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. May saan na imbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kas iti kanayon ko nga ibaga, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay tumaumang agdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan nga Aileen, manipod probinsya ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Aileen. Dear Miss F, narigat ti adda akabibiyag mi. Iso nga idinagsakit ti amami, saan mi manlaeng pulos a naipaagas, wenno naiyapan iti balay pagagasan. Agingga nga inpulang na ti bulod na abiyag. Idi napadas ko tinapan kan nagbiag iti syudad, jakon kayat pay ti agawid, ije probinsya. Ket inaramid ko ti amin a kabaelak tapno makaaon iti rigat. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay, anak ko, awanan ti balay tayo. Dinadaal ti bagyo. Nanang, huston, di kay ka din nagsangit. Ang mga nonya pa'y mapasama kada kayo. Ay, kasano tayo pa itaan, Rex, anak ko. Kasano? Nanang, Manong Rex! Aileen, Apay ganda ka dito, anak ko. Nadamag ko tinapasama kada kayo, nanang. Iso ang nagawid ang kadagos. Inyalaan kayo iti groceries. Oh, atoy. Atoy pa iti kwarta. Awatin nyo, nanang. Apay na ita kwarta, anak ko. Ipatarimaan nyo tinadadaal ang balay tayo. Ang patakder kayo iti dakdakkel ken natibtibker. Iti kasta saan ton abas-tabas na madadaal no adadong teng abagyo. Di yumat ngamin kayat ti umay kanyak iti syudad. Saan may akasapulan ti tulong mo? nanang, Awatin yun, nanang. Iti kasta, makapano kayo dito evacuation center? Saan may akasapulan ti kwarta nagtaod iti kinadakas, Aileen? No talaga adidak maawatan. Kan mapakawan iti aramida. Panunutan nyo latan nga da sa bali at tao amang tultulong kada kayo. Gampang nga asiyo kumanana. Taawatan nyo dahito a kwarta. Iti kasta, makapanaw kayo dito eh. nanang, awatan yung tit-itad ti kamsat ko. Ang mga nagsakit kayo pa, nagbayag tayo pa ditoy. Oh, ato'y manong, alaang mo. At dapay sobra na dahita ang mabalin mong tumatan nga aramatan amang lukat. Iti uray anya abasit a negosyo. Ay ket nasaya at nga rod ano inawat damat laang titulong mo, friend. Wan nga rod, friend. Imbag ko taada ni Manong Rex. Tano awan, amangan no saan matlaang nga awaten ni nanang titited ko. Di ket agyaman ni Nana Laura. Ngamin, asinsado itan tibiyag mo. Makatulong kan kadakwada, friend. Ay na, friend, ang mumutan ni nanang. Napatagkan ko na ti dayaw ti babae. Imbag langan, tasaan ka nga inmalakin kwa na. Nga ano imalaakan ko na. Tinapatag ngamin ita kanya, kat ti maadaan itinarang ay apanagbiang. Di magatang kan maaramid ko ti kayat ko, friend. Aywan gayam, friend. Kumusta kayon ka ni Alfred? Adayo gayam anabakbak nang ni Alfred ngam ni Leo. Iso agyakon pinaluspusan pa'y. Kaya't mo asawan, friend? Da kayon ka ni Alfred? Correct. Kat plano minti agdan na, friend. Ha?
Kasanon ni Leo. Kanti apartment nga abangan na para ken ka. Sana, Elena, pangasim. Di ka kumamit mang rabak iti kasta. Pasensya kan, Leo. Ngam sa anak amang rabrabak. Manipod ita. Putdantan ti relasyon te. Anya tinagkurangan. Tapno ramidam ti kastoy. Ipapay kumat namin na kayat mo. Kurang, Leo. Sa anak ama kontento ka dagiti it-itid mo. Di nakabailan nga igatangan iti balay. Kotse, kan nginginaan nga alahas. Ti kayat ko, adda anak kadagita abanan. Igatangan ka matiti kasta. Ngam ikanakpay kumaiti panawan. Tapno makawarnong. Pasensya ka na talaga, Leo. Ngam nakapagdesisyon akon. Pumanaw akon dito kat putdak matanti anyaman a relasyon ta. Awanan ka itibain. Oh, opay ngagsipat ka nga Ayop ka. Inaramat naklagayam. User! Hoy, Leo. Inusarnak mo ta. Nagumuma ka kanyak. Nagnumaranak. Iso apatas talaang. Ayop ka. Ops! Ha? Di mon ulitan timang tong pa kanyak. Dapaltog mo. Wan, kat mapilitan nak ang mga ramat iti daytoy. No di nak palubusan, kan saktan nakpay. Oh, anya di ba ko na may tibalay tani? Baragsakan ako na hani. Nagdakal, kan kumpleto dagiti nginginaan akagawaan. Ay na, agyaman ako na hani. Siyempre matahani. Amin na gito'y, kaya't parakan ka. Pudno ka di hani. Kukuha kung dito abalay. Wen kunakmet. Oh, ato'y, kitam. Sikatin na ka na ganiti papeles ti balayta. Agyaman na ka talaga hani. Kan, mabit lang ha. Ato'y matisusi ti kabarbaro ko, Chem. Nakanagan badlagan ka dita. At amin dita papeles na. Oh, thank you so much, honey. Uy, Nakasingsingpat ka talaga. sabali ka ngamin kadagiti nagbalin na babae, Kailin. Sigala tinakarik na kini kastoy. Paragsakan kay tikas taon na yani. Namnamaam dayta. Nanang, umay kayon. Nakasaganan ti pangmalman tayo. Ay, sige laeng anak ko. Umunakan amangan. Sa anak pa ngamin ang mabisin. Ne, anya ngamin ay ti pampanunutan nyo, nanang. Nabayagan analpas to'y balay tayo anak ko. At damotan may sa abrans ti karinderya a binangon mo. Ngamjay adim, saan matan ang nagparparig na. Manipod day dinaudi a panagawid na. Kasalungot ngamin, nanang. Kagura yung mat ngamin ni Aileen. Rex, ti kayat ko laeng maat kat agbalbaliwan. Mga barwanan kuman. Natural laeng dayta itinaganak. Awan sa bali apang panunutak. No iti pagsayaatan na anak ko. Kanayon mat ngay karkararag ko. Asapay ko ma. Tama ka amiris ng tikabsat ko. Kitagawidan. Total, adamatan na talgid apagbiyagan tayo. Sapay ko mahata mapasama kan dayta anak ko. Diyan na kumahan ti panakilalalaki na. Sakbay amala daw ti amin. Panawan kayo bit, nanang. Inak kita nagitag trabaho iti may kadua akad sa aran. Amangan kit din, no mabisindan. Ay na, grabe! Bunggesyos kan talaga, friend. Ay na, asinsado kan. Nginginaan amin na gamit mo. Puro imported. Siyempre, friend. Ginatang amin ni Alfred Dagitoy. Idinapan kami ijay Hong Kong. Naggasat ka talaga kinkwanan niya. Katsiga, kumusta kayo matan kini Jerry? Ay nako, pinanawa ko na nabayag, friend. Kuripot? Rumbang laang nga ibati dagita a klase ti lalaki, friend.
Sayang mat ati pintas ta. No kurips mat ti agbalin ang partner ta. Correct! Iso nga rod nga agberbero kak matitikas ka ni Alfred. Thank you so much, honey. Masaya at mat. Tanagustuhan tinted ko kan ka, honey. Amom talaga dagiti bet kong alahas, honey. Nakalalaing ka nga pili. Siyempre, mata. Napatagkaunay kanyak. Isugar aramidak mat tikas to'y. Kat kaano nakmanan nga itugot ije abroad, honey. Honey. Agpalabas na pa iti sumagmamano a bulan. Agsosospit siya kami ng ti asawak. Alfred, honey. Abi ngamin adi mo pa'y lapanawan ti asawa. Ikarit, aramidak amin ang kabalak tapno paragsakan ka. Di kagdanag. Dumunting tunay ta ka nito. Aileen, honey. Nakapimpintas at talaga to'y inted ni Alfred kanyak akwantas. May ibagay launay kanyak. Talaga adyak nagbidot anakidan na kankwana. Kanyak mat pagbabawian ti panang panaw ko kinileo. Ay, iso na lang. Tamabayag pa'y santo umay manan dito ni Alfred. Asikaswan na pa'y kano dagiti negosyo da. Sana bale, tanawadwad matiimbati na nga allowance ko. Husto mat kit di, itikas na. Makainanaak mat iti kanayon a panangusar na kanya. Nita niya siguro data. Siya kon ti mangilukat itiri daw. Madamang nga aglablaban ni Manang Susan ijay likod ka. Mabit lang! Umayan! Sino ka? Apay anak ka abot. Saan? Pang-asim? Sino? Ay na, kumustan tirik ng friend? Daytoy, friend. Marik nagtiwot manipod ka dagiti sugat ko. Ay, naminduan na kasi naksak. Sa bali pa'y tisugat iti rupam, friend. Ay na, nakabutbutang matan tinapasamak yan ka. Hindi na dahil na dyan tao ti rupa. Ay, imbaglangan ko na, nakita nakaadagos ti katulong mo. Iso ka di timawagan ka. One friend. Noawan ti katulong ko. Ang mga pinatay na ko na dyan tao. Awanan ti ropa. Nadadaanan ka po kadagiti sugat. Ay, sino nga'y nga tati akin aramid iti kastaken ka, friend? Saan nga ta ati asawa ni Alfred? Wenno, ni Leo. Tsaka mo, nakaabungot ngamin. Isadyak nakita ti ropa na. Nalapit nga yung baon dalang na dyan. Tapno aramidin na ti kastay kanya. Ay, ala, di ka nagsangit, friend. Tinapatag itakat na ispal ka iti paggad. Kasano, anya nga iti planom ita. Panawa ko ni Alfred, tanya. Mabalin ka di dumawat, iti paborkan ka. Siyempre, friend. Anya da ita. Ibagam laang no anya ti kayat mo, friend. Si sasagana ak at tumulong. Basta si ka. Ay na, Aileen, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa din na kabinaybayan. Ading ko, kumusta ang tirik na? Imay ni Tanya di balay. Iso tinakaamuan mi tinapasamakan ka. Manong Reyes, nanan. Amom ka di. No asino tinangarabid iti kastoy kan ka, anak ko. Sana nang nakapungot ngamin. Kitain niyo ti rupa. Sinugat na. Dinadahal na ti rupag nanan.
Sigurado adakkel ti kura na tinangaramid ti kastekan ka. Ating ko. Nalapit na kas na manong. Ngamin, ato ti tao ana pasakta. Tapno matungpal ko lang dagiti kalkali ka gumag. Nalabit, aday ito iti pamuspusan ti Diyos. Tapno maamiris mo dagiti nagpinto taman ako. Kat agbalbaliw kan. Gusto kayo nanang. Kat tulungan da ko tapno mga barwanan. Ikarik, diya kung sayangan pa iti ka nito ngayon ti Diyos kanya. Agsingsing po ako, nanan. Pudno unay Miss F. Iti pan nakaidugmam ti may sa atao, pamilya na ti mang tulong tapno makabangon. Kas iti inaramid dananang kan manong ko kanyak. Ita, saan man akas iti sigot ti itsurak, mariknak ti kinaragsak kan kinatalina ay ti biag iti poder ti pamilyak. Itaklaeng ama ameris, nga naragragsak kan nataltal na gayam ti agbiag dito'y probinsya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay ko ma, ta nakaibati ak iti adal, ken liwliwa, kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Aileen. Ken ka pagayam, Aileen. Nagasat ka pagayam ko, gaputan nakalasat ka iti paggat. Nalabit nga inikan nakapay ti Diyos iti may kadwa agundaway, tapno ornosem ti biag mo. Di mo nga rod sayangan dayta akan ito. Agbalbaliw kan kat mga barwanan ka nga kadwam ti pamilyam. Kanayon tayo kumaalaglagipen nga ti kinabaknang anagtaod iti dakes awagas kat mangitunda iti pagpaggadan. Alakastan pagayam Aileen kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket naadaw iti pakasaritaan nga inpatulod ni pagayam tayo nga Francis, manipod probinsya ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasapaak anabalo, saan kami anaadaan iti anak iti day di asawak, isong agmay may sa aklaang dito'y balay iti lasod ti 20 atawan. Ngamkit di, linawas nga umay ti kabsat ko kadwana ti katulong da, tapno umay aglinis kan aglaba kadagiti murang ko. Kalpasan na panawan dakto matlaeng. Adda mabalin ti pamilyami. Ado dagiti negosyo nga inbati dagiti dadakkel mi nga iso ti mangbibiyag kanyak kan iti pamilya ni manang ko. Iti lasod ti 20 atawan apan nakabalok, jakmetten nagayat pay. Ngamin, panagriknak kat awanen da duma dito'y pusok, no di day di Yolanda laeng nga asawa. Aging gaan amok ni Silvia, may isa kadagiti trabahador iti resort nga iman manihar ni manang ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Oh, Sylvia, di mat na-dismiss kayon? Ha? Da kayo matgayam, Sir Francis. Apay nga, si kapay lagti mangkupkupin kadagita a bedsheet ken ules. Kuha, sir. Ipaparash ngamin ni Mamila. Agsasarunong ngamin dagiti guest. Iso ang masapol amalpas ko adagos dagito eh. Uwinagam nalpasan ti shift mo. Ala, ibati mo day tatasublatan ton ti sumarunong ag duty. Ah? Ay nasaan sir? Siyak mati madaksan no kas na. Amangan no maikatakpay iti trabaho.
Awan ti rumba nga pagnanagam, Silvia. Siya ti makaamo kani manang nila. Amo ka nagagat ka. Di mo abuswon ti bagim. Ala, agawit kan. Sige nga rod, sir. Da kayon ti makaamo. Mabit lang ha. Amangan no kayat mo ti makikildan kanyak tay dagas kan iji balayo. Ah? Ay, kwa, saanan, sir? Nakababain mat kada kayo. Awan rumbang apagbainam. Amom, nasing putak. Kadagiti nagagat tao akaskan ka. Silvia! Sir Francis? Umay kan. Aglugan kan. Tay tulod kay Jibalayo. Ay, kwa, sir. Alakit din. Lumugan kan. Sige, sir. Isurom ti direksyon nga agturong Jibalayo, ha? Uwan, sir. Ay, wan. Atan asawam. Uwan, sir. Ngam saan kami pa nagkalaysa? At na may isang anak niya. Malumot tinatawan nga agdindin na kayo. Awan pa'y atawan ti panagdan namin, sir. Okay. Owen gayam. Nadamag ko, akasangay mo gayam medical man. Belated happy birthday, Sylvia. Thank you, sir. Awatan na ito eh. Anyang ito, sir. Regalo kiti kasangay mo. Lukatan. Okay, sir. Baro ang modelo ti cellphone data. Nagustuhan ka di matlaeng. Launay, sir. Ang nakababain mat kada kayo. Kurang pa'y data para iti kinagagat mo iti trabaho medya resort. Agyaman ak unay, Sir Francis. Amom, no makita ka naragsak ka, naragsakak mo ten, Sylvia. Kumusta mo ti trabaho, Oscar? Ado ka di matlaang tina-customer mo? Siyempre Makunak aswerte kita. Ngamin, dakkel tinaalak atip manipod kadagiti bakla. Ken matrona customer mi. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Wala. Nga maguray ka. Nangalami ti ka barbaro cellphone mo? Intad di bus ko. Regalo na kanukanyak iti kasangay ko. Galante nga rod ti boss mo, ano kasta? Nasingpat nga min ni Sir Francis. Intulod naktupay nga rod dito ibalay. Ang mga nuag gusto ka. Saan nga ramidan ti may sa lalaki ti kasta? Nuawan pa naggusto na iti may sa babae. Saan mat siguro? Ang napintas nga oportunidad dahi tano bilang. Ti anya? Ti aggusto kanyak ti boss ko? Wen! Kwartaan ti boss mo. Aramidam ti sigod at trabaho. Oscar, nagbalbaliw akon. Jakon kayat asublyan ti kina GRO. Sayang ti kwarta. Dakil atulong tayo kadata. Makaurnong ta. Ken mabalintan tupay nga aramatin nga agnegosyo no bilang. Jak kayat agundawayan ti kinasingpet ti boss ko kanyak, Oscar. Anya ka matan, Silvia? Ita panawan, utak ti usarem. Agbalin ka praktikal. Anya ti amom. Ang mga noy ka nakapay ti boss mo iti nasaysayat at trabaho. Madmadlaw ko ti kinasingpat mo kin ni Sylvia, Francis. Jak man lang mo. Sa bali nga mentiriknak no kas dya kadwak ni Silvia, manang nila. Kasla sana kompleto ti aldaw ko no jak makita. Kumpirmado nga rute natin ko. Ang gusto ka kin ni Sylvia. Di matadan asawa na. Wada, agam sanda pa'y kanwa nagkalaysa. Apay, adda ka di panggap mo ang mga agaw iti asawa na. Ay, saan ba't nga itigas na manang? Ang posible akayat naktumat. Saan ka di manang? Ang isunalaang talakaya ko. Saan ka matalapdahan iti pagragsakam ading ko? Angam ne, kita ama, panunutampay iti maminribo sa kanto ag desisyon. No di naktuman kayat ni Silvia, ituloy hulat at tinarugyak akinasaya at kukenkwana.
Nakadanon tan, Sylvia. Agyaman nakmanan iti panangitulod mo kanyak, Sir Francis. Sige, tabumaba akon. Mabit lang, Sylvia. Ha? Apay ka di, sir. Anya nga matimarik na no kastoy nga kuyog ta. At di kahit ko asawan. No, kadwa ta, kasita. Ha? Okay lang, mat, sir. Siyempre, naragsakak. Ngamin, nakasingsingpot kayo kanya. Amom, Sylvia. Espesyal ka kanya. Ha? Anya ti kayat ka asawan, sir. Panagrik na kami kat gusto akan ka. Ha? Sir Francis. Kinapudno na agayat akon kan ka. Pasensya kan, Sylvia. Bagbagak latipudno ang marikrik na. Awan tirong ba nga idawatan nyo iti pasensya, sir. Awan matdakes na no ibagayo tipod no amarikrik na yo. Saan ka kadingag pungtot itimbagak? Di ka kadi madurman kanyak? Ni, apay ko maamadurman na kada kayo ngay, sir. Nakatataer kayong tupay. Nasingpet kan nagagat kayo. Kuma, da kayo laangan tinagbalin nga asawa. Ay, isigi, sir. Rumara kon. Agyaman akmanan iti panangitulod yung kanya. Sylvia, masakit ni Kyler. Anya, kat, ada ka di kwartam. Itaray ta na iti ospital ti anak ta. Awan nga rod kwartak. Anya, kat, kasano nga rodan ti anak ta. Awan ka di kwartam dita. Awanin imbayad kon kadagiti utang ta. Nagbayad ak iti silaw kan danom. Iso nga awanin na bati. Anya nga iti aramidan ta. Umutang ka iti boss mo. Di mat ko naman nasingpet kan ka. Sigurado apa utangan na kadayjay. Nakababain. Sige, padasat ti umutang kan ko na. Puskula kun ti rupak. Aramidag amin para iti anak ta. Naimbag nga oras yo, Sir Francis. Siga magayam. Umay ka, umunag ka. Nagtugaw ka. Agyaman ak, sir. Pasensya kayo no na-disturbo kayo. Awanan niya man na, Sylvia. Di ako nagpalpalikaw pa, sir. Imayak ta kayat ko tagkid daw ititulong kada kayo. Adang amin iti ospital ti anak ko. Kasta ka di. Sige, tulungan ka. Manuti ka sa pulam. Oray sa nga 10,000 ko mga, sir. Pasensya kayon. Da kayo lang ang amin ti amok apagpatulong. Maawatan ka. Kahit awanan niya man na kanyak. Sir Francis. Mabit lang, Atoy, 20,000 dayta. Agyaman ako na, sir. Di kayag danag. Makabayad ang tumat lang kada kayo. Mabalin nyo mat nga ikisay iti sweldo, sir. Saan? Di mo bayadan dayta. Tulong kun kakan iti anak mo. Sir Francis. Ala, ingkan iti ospital. Sigurado nga ururayan na kanti anak mo. Agabsan ka pala iti trabaho, ta siya kung ti makaamo ka ni Manang Mila. Nasayat mo ta si Mangpot ka na. Kumusta ni Kyler? Nakasaritak ti doktor ni Kyler. At ada ka no findings dahil ti sakit na. Anya nga iti ko na ti doktor. Ada ka no kanser ti anak ta. Anya. Kasanuan. Anya ti aramidan ta. Anya nga rod nga. Awan mo't madiskitar ko. Anya. Kanayon ka di akas talatan, Oscar. Naimbagang nga awan latan. Manon atawan nga ganano sakkan ka. Kastoy ka dilatan ti biyag tayo. Maumuma ako ni ti kastoy abiyag, Oscar. Nabambannog akon. Imbag pa'y ni Sir Francis. Maititad na amin akayat ko. Ngamsi ka nga asawak. Awan pa'y maitad mo. No kasta Rod, patula munda di alakay. Makikabit ka kan na. Aramidam apagbagasan. Amo, pagbababawyak unay ti panakidanakan ka. Husto niya, di kan kayat akadan na, Oscar. Nawayakan,
ket nawayang akmatan. Guston, Silvia. Di ka nagsangit. Maawatag ti marikrik nam. Amo ka di nakapaypayan ti Diyos, ken ti anak mo. Agyamanak, Sir Francis. Da kayo timang patpatib kar kanya. Basta laglagi pa nga daklang ditoy. Adaklang ditoy. Ket nakasagana ang atumulong ken ka. Sir Francis. Kas nakon-hakon, napatagkan kanya. Kaya't yung asawan, sir. Ay atandak may lang. Wen, sana nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Sika, posible ka di nga ayatan nakmayat nga uray lakaya kon. Sir, Amo ka narigat, tinagdalahan nam iti kalibin mo nga responsable. Amo ka nagsina kayon. Amom ka di anaad da anak itinamnama. Isong ibagbagak na kitoy. Ayatan naklang. Ipay ko amin nakasapulan yung agina. Arami nagti amin. Tapno maparagsak kayo iti anak mo. As? Puno ka ni Dayta Insan? Da kayon ka ni Sir Francis? Wen bakla, sinong bata kun ti ayat nga edat-daton na boyfriend ko ni Francis. Bongga! Ti question Insan, ay ayatam kadimot ni Sir Francis? Ididamo, aklunak nga awan mariknak nga ayat kan kwa na. Sinong batak lang daytoy? Itikas na, matulungan nak iti panagpaagas ko kini Kyler. Ay, wrong! Ngam amom, iso nga mintay tipo ti lalaki asan anarigat nga ayatan. Nakasingsingpat kanya. Ken kanayon nga aday ti sibay ko. Aging gaadyak na pupuutan. Ket agayatak matan ken ni Francis. Nalipatak adagos ni Oscar gapo ken ko na. So, it means true feeling na yan, girl. As in? Talagang ay ayatam mo ni Sir Francis, kasta? Wan insan. Saan man anadalos ti intention ko ken kwa na ididamo. Ngam itan, si sasagana ak nga agpaay ken kwa na. Saan laang aga po iti kinasayaat na. No di kat gapo, taipat patag kan ay ayatak matan ni Francis. Silvia, honey, umay ka. Umasidig ka dito, itaday bagakan ka. Anya ka di daytan eh. Kasla na patag-unay ti bagaman. Will you wear this ring? Oh, Anya ti kayat asawan dayto eh. will you marry me? Awan pa'y makatawan ta, Francis. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Basta tiamok, ay ayatan ka unay-unay. Ikarik ngagbalinak anasayaat, ken responsable nga asawa, ken ama ni Kyler. Nulakit di tamakikalay sa kakanya. Francis, Ay ayatan nak, saan ka di? Juan, ay ayatan ka unay-unay, Francis. Juan, magikalay sa akin ka. Si tatalugod ang amang isuot iti day ta sing-sing para kan ka. Nakasagana ak nga agserbikan ka. Aging gatong palbiyaw. Agyaman ak unay, Silvia. Agyaman ak, tainayat nakmet, itilikudan, ti kinalakay ko. Agyaman ak at talaga, Silvia, honey. I love you, Francis, honey. I love you too, Silvia, honey. Uray saan anadalos ti intensyon ni Silvia kanyak ididamo, tinapatag nagbaliw daytoy, kat sinulnitan na tinagkurangan na. Nariknak tinalaos a panagayat na kanyak uray lakayakon.
Inpatagnak iti kastaunay kas asawa na. Dua atawanan tinapalabas manipon nagkalaysa kami. Kaasi ti Apo nakalasat met iti kanser ni Kyler ket agad-adal ita ditoy Pangasinan. Aging galaangan ditoy Miss F ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang iornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam, Francis. Pudno unay nga awan pilpilyan ni ayat. Ubing, bakit man wenno lakay, baknang man wenno nakurapay. Surutan na latta ti puso nga agduyos iti tao nga ipatpatag na. Sapay kuma, tamataginayon ti kapya kan ragsak para iti binukaliyo a pamilya. Alakastan pagayam Francis ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.